Hi everyone, it's wonderful to see you again. Thank you for coming back to my channel, We Learn Languages. Today I have a new Lao lesson for you, and we will be learning the word ໄປແຕ່ ມີແຕ່ and the word ເອົາແຕ່. Okay, welcome to Everyday Lao lesson 101. The first word is ໄປແຕ່. ໄປແຕ່, there are two meaning of the word ໄປແຕ່. Okay, the first meaning is ໄປແຕ່ mean to go since a specific time or to go early. And the second meaning, the word ໄປແຕ່ is to only go to one specific place. Okay, look example. ມື້ນີ້ຂ້ອຍຕ້ອງໄປແຕ່ເຊົ້າ ເພາະວ່າມີປະຊຸມຕອນ 8 ໂມງ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍຕ້ອງໄປແຕ່ເຊົ້າ ເພາະວ່າມີປະຊຸມຕອນ 8 ໂມງ. Today I have to go early because there is a meeting at 8 o'clock. ມື້ນີ້ today ຂ້ອຍຕ້ອງ I have to ໄປແຕ່ເຊົ້າ go early in the morning ເພາະວ່າ because ມີປະຊຸມ there is a meeting ຕອນ 8 ໂມງ at 8 o'clock. ຊ່ວງນີ້ລາວບໍ່ຄ່ອຍໄປໃສ, ໄປແຕ່ຫ້ອງການແລ້ວກໍກັບບ້ານ. ຊ່ວງນີ້ລາວບໍ່ຄ່ອຍໄປໃສ, ໄປແຕ່ຫ້ອງການແລ້ວກໍກັບບ້ານ. This day he doesn't feel like going anywhere. He only goes to the office and then return home. ຊ່ວງນີ້ this day ບໍ່ຄ່ອຍ not to feel ໄປໃສ going anywhere ໄປແຕ່ only goes ຫ້ອງການ the office ແລ້ວກໍ then ກັບບ້ານ return home. ລາວໄປແຕ່ເຊົ້າໂພ້ນ, ປານນີ້ຍັງບໍ່ທັນເຫັນກັບມາເທື່ອ. ລາວໄປແຕ່ເຊົ້າໂພ້ນ, ປານນີ້ຍັງບໍ່ທັນເຫັນກັບມາເທື່ອ. She has been gone since early this morning, and she still hasn't returned. ແຕ່ເຊົ້າໂພ້ນ since early this morning ປານນີ້ so far ຍັງ still ບໍ່ທັນເຫັນກັບມາ hasn't returned. ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍໂທຫາເຈົ້າຕອນ 7 ໂມງເຊົ້າ, ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ຮັບສາຍ. ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍໂທຫາເຈົ້າຕອນ 7 ໂມງເຊົ້າ, ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ຮັບສາຍ. Yesterday I called you at 7 a.m., but you didn't answer. ມື້ວານນີ້ yesterday ໂທຫາເຈົ້າ call you ຕອນ 7 ໂມງເຊົ້າ at 7 a.m. ແຕ່ເຈົ້າ but you ບໍ່ຮັບສາຍ not receive my phone call. ໂອ້ ຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ້. ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍໄປແຕ່ເຊົ້າ, ເລີຍປະໂທລະສັບໄວ້ໃນລົດ. ໂອ້ ຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ້. ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍໄປແຕ່ເຊົ້າ, ເລີຍປະໂທລະສັບໄວ້ໃນລົດ. Oh, I'm so sorry. Yesterday I left early, so I left my phone in the car. ຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ້. I'm so sorry. ຂ້ອຍໄປແຕ່ເຊົ້າ. I left early. ປະໂທລະສັບ mean you leave your phone behind or you forget your phone somewhere. ໃນລົດ in the car. The second word is ມີແຕ່. ມີແຕ່ it has two meaning. The first meaning, ມີແຕ່ mean only have or there is only. And the second, ມີແຕ່ mean there is nothing but. Okay, look example. ຂໍໂທດເດີ້, ຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍຕອນນີ້ມີແຕ່ໝາກໄມ້, ບໍ່ມີຂະໜົມຫວານເລີຍ. ຂໍໂທດເດີ້, ຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍຕອນນີ້ມີແຕ່ໝາກໄມ້, ບໍ່ມີຂະໜົມຫວານເລີຍ. Sorry, right now my house only have fruit. There are no sweets at all. ເຮືອນຂ້ອຍ my house ຕອນນີ້ right now ມີແຕ່ only has ໝາກໄມ້ fruit ບໍ່ມີ there are no ຂະໜົມຫວານ sweet. ມື້ນີ້ມີແຕ່ຝົນຕົກທັງວັນ, ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້. ມື້ນີ້ມີແຕ່ຝົນຕົກທັງວັນ, ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້. It's been raining all day today, so I can't do anything. ມື້ນີ້ today ມີແຕ່ຝົນຕົກ there's nothing but rain ທັງວັນ all day long ເຮັດບໍ່ໄດ້ I can't do ຫຍັງ anything ໄປຕະຫຼາດມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຍັງຫຼາຍເລີຍ, ມີແຕ່ຜັກກັບຊີ້ນໝູນິດດຽວ. ໄປຕະຫຼາດມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຍັງຫຼາຍເລີຍ, ມີແຕ່ຜັກກັບຊີ້ນໝູນິດດຽວ. I didn't get much at the market today, just some vegetable and a little pork. ໄປຕະຫຼາດມື້ນີ້ going to the market today ບໍ່ໄດ້ຫຍັງຫຼາຍ I didn't get much ມີແຕ່ຜັກ there are only vegetable ກັບຊີ້ນໝູນິດດຽວ and a little pork ນິດດຽວ a little ເຈົ້າຢາກໄປກິນອາຫານອີຕາລີຢູ່ຮ້ານເປີດໃໝ່ໃກ້ໆນີ້ບໍ່? ເຈົ້າຢາກໄປກິນອາຫານອີຕາລີຢູ່ຮ້ານເປີດໃໝ່ໃກ້ໆນີ້ບໍ່? Would you like to eat Italian food at a new restaurant nearby? ຢາກໄປ want to go ກິນອາຫານອີຕາລີ to eat Italian food ຢູ່ຮ້ານເປີດໃໝ່ at a new restaurant ໃກ້ໆນີ້ nearby ຮ້ານນັ້ນຂ້ອຍໄປເບິ່ງເມນູມາແລ້ວ, ມັນມີແຕ່ອາຫານລາຄາແພງໆ, ພວກເຮົາໄປຮ້ານອື່ນເຖາະ. ຮ້ານນັ້ນຂ້ອຍໄປເບິ່ງເມນູມາແລ້ວ, ມັນມີແຕ່ອາຫານລາຄາແພງໆ, ພວກເຮົາໄປຮ້ານອື່ນເຖາະ. I already went to look at the menu. It only has expensive food. Let's go to another restaurant. ຮ້ານນັ້ນ that shop or that restaurant ຂ້ອຍໄປເບິ່ງ I went to look ເມນູ the menu ມັນມີແຕ່ it only has ອາຫານລາຄາແພງໆ expensive food ພວກເຮົາໄປເຖາະ. Let's go. ຮ້ານອື່ນ another restaurant. Okay, the last word is ເອົາແຕ່. ເອົາແຕ່ it has two meaning also. The first meaning, ເອົາແຕ່ mean only care about, and the second, it mean depend on or be up to. For example, ລາວເອົາແຕ່ຫຼິ້ນໂທລະສັບ, ບໍ່ຍອມເຮັດວຽກເຮືອນເລີຍ. ລາວເອົາແຕ່ຫຼິ້ນໂທລະສັບ, ບໍ່ຍອມເຮັດວຽກເຮືອນເລີຍ. She only cares about playing with her phone and refuses to do any housework. ເອົາແຕ່ຫຼິ້ນ only care about playing ບໍ່ຍອມ not to consent ເຮັດວຽກເຮືອນ to do housework. ມື້ນີ້ຢາກກິນຫຍັງກໍເອົາແຕ່ເຈົ້າເດີ, ຂ້ອຍກິນໄດ້ໝົດ. ມື້ນີ້ຢາກກິນຫຍັງກໍເອົາແຕ່ເຈົ້າເດີ, ຂ້ອຍກິນໄດ້ໝົດ. Whatever you want to eat today, it's up to you. I'll eat anything. ຢາກກິນຫຍັງ whatever you want to eat ເອົາແຕ່ເຈົ້າ it's up to you ຂ້ອຍກິນໄດ້ໝົດ I can eat everything. Okay, we have reached the end of today's lesson. I hope you enjoyed learning with me. If you found value of this video, please like, share, and subscribe for more upcoming lesson. Thank you for your support, and I look forward to seeing you in the next session. Bye.